Hola, ¿qué tal amigos? El día de hoy estaba yo haciendo acá un cambio de tapa, ¿no? Pero pues bueno, pues tuve un pequeño error y pues me llevé este flex. Yo creo que de lo que lo estoy moviendo acá, estoy aplicando calor, lo moví, tal vez un vidrio lo cortó. Al principio sí me puse triste, ¿no? Pero pues después viéndole el lado bueno, pues voy a aprender también a componer flex. Ahorita pues lo tengo que componer y lo voy a cambiar o muy probablemente si no lo encuentro lo intente soldar, pero pues bueno, hay que ver el lado positivo siempre de las cosas. Un saludo y recuerda suscribirte. Hasta luego.